Амыр-менди, эргим эш-өөр. Агаарда бичиилеп часкы хөөн кирип турар. Бөгүн мен агаарлап үнүп келдим. Бо хонуктарда бүгү Японияда, делегейде билдингир сакуралар чечектелип турар. Японияга бүдүн бир чыл ажыг чурттааш, күстү, кышты, часты, чайны көрүп эрттим. Күзүн-даа, кыжын-даа, чазын-даа, чайын-даа колдуунда бүдүн чыл дургузунда чылыг болур. Ам частың демдээ сакураларның чечектелири болур. Ынчалза-даа чанып келгеш эскерип турарымга, бо мындыг кыш соонда чыл эргилдезиниң демдээ, харның эриири, дамырактарның агып бадары, оон-даа хөй аңгы өскерлиишкиннер демдек болуп турар. Час дүжери дээрге чаартылга, өскерлиишкин үе. Чыл эргилдезиниң демдээ. Ындыг демдек чугула деп эскерип тур мен. Бир өйден өске өйже шилчип турар демдектерни кижи четтикпейн манаар. Ам бо чылын хар дыка хөй чагган, кылын болуп турар, ынчангаш хүн хүннээрге бо бичиилеп эрип чоруп турар. Үе чаңгыс черге турбас. Чаартылганың бо чоруп турары. Бо чылын кайда-даа дыка кылын болуп тур. Хөй чагган хар. Ам бо дамырактар каттышкаш, улуг шалбаалар болур хевирлиг. Частың оон бир бо чараш демдээ анай-хаактар. Анай-хаактарның чаражын, улуун. Дээрниң чаражын. Мында бир өске өңнүг. Частың чараш байырлалы марттың 8-те анай-хаактар чыпшырып, анай-хаактар ышкаш чаар хөвең чыпшырып кылыр чүве бис. Аваларга белек дээштиң. Дөмейин көрүңер даан, чаражын. Ындыг бичии турганым сактып келдим. Ам бо чылын мен силерге сакура көргүзүп шыдавас болгаш, анай-хаактар көргүзер деп шиитпирлеп алдым. Ийе. Бо электричка эртер орук кыдыы-биле. Улаштавышым. Арай хүн кире берди. Бо мындыг үүрмек чүүлдер тырттырары дыка берге-дир. Ырактан тырттырар болза эки. Чаражын. Чер кырында хар-даа канчаар. Чер чылыырга, кады эрип, черже сиңе бээр. Ам асфальт кырында хөртүктелдир чыып каан хар та кажан, та кайы хире үр үе сиңер, эриир чүве. Ынчангаш силерниң шуптуңарга таарымчалыг чаартылгаларны күзедим. Сонуургалыңар дээш улуу-биле четтирдим.